Khami kal ah khan March nili ah an thleng i cun nithum zan nithum zan ah an thleng. Nili zinglam nazi pariat hrawng ah khan thu kha a run um i khami an thlen zan ah khan kemlam pawl in info nih ziangtin so kan um ding, ziangtin so kan cang ding maw, cang lo ding, ziangtin ha ṭha ding timi kha suhnak um si. Nangmah lak ding an um. Sakhan ah um hruaitu pakhat kan na ṭuanpimi unang khan info nih thil um dan kha in lo sim. Khami tikah amah le amai thu in cutin khatin kan um pei timi kha simfiannak a ngam lo, a confirm cia lo in lo phone i a si le ziang ruang so an run san, ziang ah so an duhmi kan kem ah ka lo sut i CNDF CNO pawl in kanmah Falam bial Falam peng sungah khuanpiu chiat um lo i kan siannak tel lo i hitin len nan nan kai timi hi cu a cang thei lo. Kanmah kan um sisi a ṭulnak san um lo. Ngawn rei lam ah ke kal khat an feh nawn hlah u ti tiang i an lo chingcho i maw? Khami kha lesi ah kan nih le Ngawn miphun kan si ve. Miphun hrangah kan theitawk i ṭuan duhnak kha a um. Kali ka bawl sin ka so. Laitlang ah piannak pi le pu piannak reiram miphun hrangah tlansan a theih lo. Cumi cu kan tung ding le pei ti i nga su sizungzi kan tuah. Khami kha CNDF CNO in Falam miu taihpuai lai ah hi vek i caan ṭha nan lak hi cu a ṭha lo ding. Kan siannak CNDF CNO siannak tel loin hi vek nan tuah hi cu poi ngaingai ngah lo ti i thu helhkammi kha theihnak um felfai tein a si le himi Ngawnram CDF timi hi kan din ruangah CNDF thawn kan do ding chet um lo, tumtahnak ziangman um lo. Ralkap dotu paohpaoh kan let tuai ding, zin kaupi kan feh ding. Ngawn ti tan ra asuya timi phunphiu yi kan duh. Cumi ruangah zozo paoh khal kan let tuai timi kha um hrih lo. Cumi thei na cingin an lungkim pi lo. Ngawn ram ah ralkap ṭul lo, ralkap sakhan um lo, an ti sap bet. Cucu a vun fe a vun fe i neta ziang phu ha um ti le ralkap 30 CNDF ralkap 30 lenglo an feh motor thawn RPG thawn siseh mama tla an keng. An thusimmi kha kan lung maw lung lo emaw kan lung ahcun tikhan yuk ting ding. Kan awi lo si le a um maw minung kha kai ding in thawnginn ah thlak ding in khami tiang yi chet an nei. Khami si tikah a si le lunge kawngsawng Saimun khuasung i lunge kawngsawng pakhat le khualalpa le Jaji Tawungkhan khualalpa le Lianno amah kha ralbawi si ruangah a yet a yet ta a yawat in an pathum kha kem ah rung seh, nau le pawl kha Saimun khuasung ah um seh, lu ing ah piah vek i siyi piah vek i kem ah vikvok i RPG thawn sisem amah thawn Lennan miu sung thawn bawlawn dung le sip ah mailam ah kinpung an ret, Saimun khuasung ah tah security an ret. Khami ṭheh le feh an tum khami ruangah khan an ziman chiat hi a fiang nawn lo. An tumtahmi kha a lang zo. Cumi ruangah ziang khal le thilri pawl a man khungmi pawl kha thuk u. Nannih khal hmun himnak ah pan hrih mai u. Kannih le ṭio ah kan um kan mawṭaw le siat si ziangman kan cang thei hrih lo ee. Curuangah a ṭha thei bik dingin ṭanhmun lak cu ṭul, thinsau ṭul tiin kem lam um pawl kha ka lo cah sal. Inn lo phone i khami tikah kem um unang khan a sim i khualalpa hnenah a sim i Lianno amah le khualalpa le Yayi lunge kawngsawng an pathum kha thleng seh. Kan ngih ding. Suinui puai kan tuah ding. Khami thu thawn pehpar awk in kan rel tlang ding ti. Khami tiang lawng kha ka lo set tuai thei. Cumi piah lam ah sun nai 11 Hnu lam ah Lianno in CNDF Lianno in inn lo phone sal. Ka phone number hawl. National call tikah kei khal in ka lo sang. Phone ka len i ka kai i khami tikah ee nei sok nangmah si maw Ngawnram CDF sakhan ah hotu tel ve si maw? Aw tel e ka ti. Ṭio ah ka um, ka mawṭaw le siat feh thei lo, sipial pat kali ah cah lai thleng lo. Cumi ngak buai thawn khami boruak um i ee nanmah ziangah saw nan tlan thluh? Ziangman kan ti kan ti lo ding pi in ti. Nan an luat thuruk kha kan thei ve cu, tadin ṭho kan nei ve cu. An thusimmi kha kan lung ahcun sakhan kha ṭhiat thotho ding i in dawi suak thotho ding. An lung lo si le a um muahmuah minung kha kaih an tum, thawnginn ah ret an tum. Phiat si thluh ding ummi muahmuah kha khati chet an nei. A si le kan do tlang si lo maw? Kan nih Ngawnram CDF khal ralkap do ding kan timtuah ve si. NUC khal hi ralkap do ding Yantiya Pitu Ukchoye le Panmu Kawngsi timi an phuai si lo sawm. Ziang ah so Ngawn ram CDF um na pin miphun hrangah duhsaknak an nei lo. NUC hi CNDF, CNO pawl i duhduh ve control hnuai ah an um. Miphun hrangah lainatnak an nei lo ti kha kanmah mipi tam sawn in felfai tein munak kan nei si. NUC phuai hi zoso secretary, zoso chairman, zoso president kan thei lo. Kan thei lo ruangah a hlan kan din thok pek te sin kan contact thei lo. A um le um lo kan thei lo. Khatin si. Cun Lian No kha nanmah nan tlan suak i um lo i cu ruangah ka lo phone. Phone ihsin kan biak ding ngah maw in ti. Ngah e tha. Tuini cu ka thleng thei lo ding motor le siat pat thleng hrih lo i cu ruangah phone aw si maw ka ti. CN, CNDF ralbawi pakhat ka si ve i ralkap CDM ta ka tuah in respect aw ti. Aw ziangha sim duhmi na nei maw? Nei e. Kanmah Ngawnram ah Falam myone sungah Ngawnram ah ralkap din a ṭul lo. A san um lo. Ralkap sakhan le pakhat man um lo. Falam myu bak lo hi um lo. Cumi ruangah a ṭul lo in ti. Aw cuti ding maw Lian No ka ti. Aw si maw ti ka lo sim ve. Ngawnram ah ralkap sakhan um lo a si le a ṭul lo in ti in dawi suak tum. Aw a si ṭha. A si le Jawng kong ah CDM sin ramri Taingen Thlenlan zong kong ah ziangah so ken nan tuah? Pi pawl police pawl nan nan ret ve. Bual kho phaizaw ram ah tuphei ah tat sakhan pakhat CNDF in nan ret si lo sawm. Ngawn ram si lo sawm. Ziangah so nan nih i um le ṭha lo cu e kha e ba ngia in sim duh lo. Kan nih ngawn mi kan nih miphun hrangah kan ṭuan ding i kan ding khawm i kan neih sunsun sumpai kan bul khawm i cumi kan ding mi cu ziangah so complain na tet thei miphun hrangah ṭuan ding maw si zahau hrangah na ṭuan ding so ka ti. Kan nih ngawn mi cu miphun hrangah kan tuan i ta chiak hau na chiap piat ram le miphun hrangah ta nei ngan lung hrangah kan ṭuan si ka sim. Khami tikah a maisa cio ah ka um lo i na van ṭha cio ah ka um lo eh, ka um i kem ah ka um lo na van ṭha ziangah saw ti le kanmah sungkua innsang buainak si. Falam ṭonghmang zahau ralkap pawl thawn CNDF CNO ziangah saw ngawn ram ah ram neitu miphun mi diktak in an ding ve i ṭong dang mah nih ṭong si lo Falam ṭong nan hmang i ziangah saw nan chingcho thei am ṭha nei sela cu thurel ding cu ol lo si ka lo ti. Cun a hmaisa ziangah so kanmah lam ihsin felfai tein am keng lo ding khualal pa thawn nunge kawng song pa thawn nangmah pathum kha kan kem ah rung u kem i um unang thawn ṭha ten nan ngih ding cumi cu ngah kan ti. Khami kha a duh lo. Ralbawi ka si, ralkap ka si. Ka fehnak paohpaoh ah ralkap cu meithal uniform kan ṭhen thei lo. Kan ken a ṭul, security khal kan tuah kan tuah ṭul a ti. Cun A si le kannih Ngawnram CDF hin nannih CNDF CNO thunuai kan um duh lo ti hi kan dingmi si lo. A kop thei muahmuah, a ṭuan ṭuanpi thei muahmuah kan ṭuan hai ding, kan let ṭuai ding timi thawn pehpar awk in Ngawn miphun hi hi Cawlai hi kan pa kan pa wen mu um ve si ti mipi fiangnak ding ah kan ding si ka ti. Khami ah khan a si le nih nai ding timi kha len na khan lo, ngah lo, cul lo, kan ram si, Falam niu ne si, a ti thotho i cumi ruangah Lianno in a si le Ngawn Union President ka sinak ah thu ka lo ca ding a ti. A sim hlan ah keimah in Union President Ngawn Kawngsi Union President ti sap ve in mi upa kawngsi palai na si le na nau le pawl kan si lo sawm. Ziang ah so khati in dawi ding in nan feh timtuahnak ziang ah so nan nei ngam na ningzak lo maw si miphun hrangah ka ti. Si lo a ti thotho i maw. Mah le mah hi ti vek NUC chairman ka sinak ah thu ka lo ca ding in ti. Ngawn miphun hrangah Ukchoyi Yantiya le pat ding i kawngsi an dinmi cu si ko ding a bang. Amah lawngte khatin thu mipi thannak um maw? Nanmah thu thu Ngawn ralkap CNDF ah minung 34 40 lai nan um ve. Cumi hrangah nan tuahmi kha si lo sawm. Kawlrawn ah Sagaing Daing ti dah ci ah khua tampi kan um. Khua 20, khua 19 tiang kan um ve. Kaliwa myone, Kali myone a songsa ah coka um cokua coka khan inn hra kan um ve si. Ong chian ta Jiu ta se fe nak zin kap ah tekke zin tiang ah ong chian ta inn 13 kan um ve si. Khami pawl theipi maw? Kawl Kawl rawn ah teh Zokhua pawl saw theipi. Valung ah cutin khatin a siwi kan tuah. Thawng nih kuluan nih ana cing zaw nu dei si. Cumi man kan thei lo, an ci ngia lo. A si le ziang khal le NUC palai chairman upa na si i miphun hrangah na na tuan ding maw si miphun dang hrangah na tuan sawn ding felfai ten in sim thei pei maw ka ti. Ngawn Union Council fe dan hi na thei lo maw? Miphun hrangah kan tuan si. Tuini tiang kan tuan suak. A si le Union Council i quarter khoina so um, zung khoina so um, phone number set tuai ding ka lo duh. In pek aw ka ti. Zal nih hruan zo tui tiang ka ngah lo. NUC phone number, zung phone number, cumi cumi kan mang a ti. Nan ka lo biak thei ding in phone number kha tui tiang ka lak ngah si lo, in pe si lo lian no khan. Sitiben pa via in Aizawl ah ka um nau kan zamrang ten kan hi a ṭul ding ramdang khualeng i um pawl in in kawk nasa cu ruangah ṭha lo ding kan sungkua buainak hi zamrang in kan siwi tuah a ṭul ding a bang nan feh thei pei maw in ti Sitiben pa bia khan CNDF pi thei i lu bik din tu kha si. NUC a cianpi pukpu tla amah tho si. Khami hun cia ka thei. Cumi hlan ah kan thei lo. Cucu khoitawk ah so kan tong ding. Ziangtin so kan tuah tlang ding. Ka lo sut pa bia kha. Khami tikah pa bia in Aizawl ah ka um. Nan fehnak ding sukso motor man rawlei man ding ziangkim ṭawn kan lo lak ding a ti. Aw si, a ṭha ka lungawi ka ti. Amah lawngte khati Aizawl tiang feh ṭul lo dingin caan tampi kan ngah so kho. Khami caan ah khan ralbawi CNDF i na ṭuan lian no in kan nih thawn phone ihsin kan hnih zo tampi thu kan lel zo. A ṭul lo mailam khal ah Ngawn lei ram ah nan feh nan ding a si le kan dawi suak thotho ding. A ṭul lo kan let khan lo kan duh lo Ngawn miphun hrangah a ṭul lo hrimhrim a kan kuattu a si. Khami tikah Lian No thawn phone in kan biak i national call in in call i kei tla ka lungawi. Cutin khatin kan ngih thei pei tak ah ti ruahsannak tampi ka nei. Kan tum ta vek si lo. CNDF CNO bak lo a dang um hai um lo ding kan duh lo kan le khan lo. Ngawn mipi in lungkimnak an nei ti. Ngawn mipi in lungkimnak ziang man nei lo. Saimun khuapual siizung i kan feh. Tlunlam uktu pawl in an siang lo a ti. Khualal pawl in an ṭih ngaingai, an ṭih hut zet. Kan zawnruatnak tampi um. Khualal pawl kha CNDF, CNO, NUC theihpi loin Ngawnram ah siyungzi nan le khan lo ding, nan le khan a si le an tlun nu le nan tual le ding. Lennet ammiu sung thawn an chingchauh. Khami kha an ṭih hut si. Thungaite vun rel ding cun mipi in Ngawn ralkap hi an ṭhokhan sawn. Cucu Sitiben pa bia kha cumi khal ka lo sim. Cun pakhatnak ah Lian No thawn kan ngih zo ngih theih lo a duh lo law law. Khami ruangah ralkap CDM na tuah maw tuah lo respect ka duh lo. A san cu miphun hrangah nan ṭuan hrih lo. Lungrual a cu zo hmunkhat ah tiva vek i luan a cu zo cumi ruangah miphun hrangah ziangha ṭangkainak um ding ruahsannak na neih hlan cu ka lo respect duh lo ding timi khal ka lo sim. Lian No nen ah ziang man sakhan susiat sui su. Na duh le video call lak aw, na duh le tha lo lo. Khatin nuam dai ten tlung u. Mah le mah kan si. Ṭhalo khati a chiamphet tuah ding cun cumi ruangah ziang kha le zaangfah tein ka lo dil ding ka ti. Aw si maw ti Lian No in ka lo sim. Lian, ziang kha le kan kem cu ziang man tham hlah na duh le na tung lak aw. Video call ta na duh le hngah. Khatin ṭha ten re dih kir sa law nan umnak kem ah ka ti. A duh lo law law. Ṭawan a yah a ṭhet a mik thawn kan peh. Kan ṭhu siannak tel lo ngah lo kan ṭhiat ding. Kan ngih thei lo. Mah le mah kan si kha ti tiang ṭul lo ka ti. A duh lo law law. NUC siannak tel lo. CNDF CNO phalnak tel lo. A khuan ji nan lak mai mai lo ding. Ne ne nu le nan fe khal le kan kap tho tho ding a ti. Khami ruang kha Citizen pa bia i Aizawl ihsin kan hnih nai ding rungaw timi kha kanmah lam sawn in Ngawnram CDF lam sawn in hnih nai ding ziangman kan nei nawn lo. Ruahsannak le kan nei ban nawn lo. Lawlaw seh nan duh si le nanmah lam sawn in kan umnak ah feh in ṭha tein in nih nan duh ngaingai si le khami bak lo cu kan nih sawn in kan feh lo ding. Nih nai ding ziangman kan nei nawn lo. A liam ciami thu si lo. Lian No thawn kan ngih zo ngah lo, in duhsak lo. Zaangfah te ti hlah, tuah hlah ti tiang ka lo sim zo, nekhan lo, cumi ruangah nih nai ding ka thei nawn lo. Cutin ka lo sim si.